ko bago koronyora sinchira yobo ikirantura neme county ya KCS sector yobole mianene bwe kemeli yechaye nigo egati yabalimi korwa asetundubali ya sagana yegotoka yegotoka mwanchomo ligera nigo ensemo yabalimi korwa etundubali ya sagana abanyareko babagwesokia nakomochia obotenene bwe kemeli kiyogie cyane na aba directors ase ogotabategerera abo igo ikirania amaganyo abo tambe gati hali amakongo bagenda tokobagwete nigo bagoteba nigo etundubali ye yagachira senseme ya sagana nyareko ba engotu kigima abo igo kogoseria kogwase banyareko baba kobolia abo igo aba directors banyareko babagwesokira kwerekinga banyareko bako basira ile tundubali nyareko bage kwagacho nonye chinyumba chia kibari kira chikoba chikubasira abaremye abo kigakiba wikirana ase tundubali igoro ye bonus nigo banyareko bakugikiria obotenere bwe kemeli kyogie cha se batabire nga orogongoro gusinigoro nyareko barugo tigara magega kubwatekane chinsemo ejo kigenda takoba chikonyora ekerengo ekerenege bonus ase barabo abanyene banyarako bakonyora ekerengo gichilingi 200 bono twachire gotema kwagache nyumba yatu sinyire munoro chibesa chiabire chinke asengenjo mwigwa baminto batebe bonus igo twae tu igorire like mono siringi 20 abantu bande bakarikoriero 60 ege kone twarorire intu tokubwenga chae tusimegete nembege kare embego se torete rwengiya na enderende tukumenya gokwana iga asengenjo yabatere kitabaitu bagochigocha bateba ngocha bare batokonye umuntu ukoreta muyayo genda nanda batere kitantu abekire tu abaye bone tugusaba ngechae itu ya asa tugupimira abe irabe netundu bari gete gete kugu abangina muroji nunge tundu bari etongo gwere agitogo kora tokonyu gwakiabare agitokonye ne chibesa na abana baitu bari chisukuru ntubwati nonye ne besa tuguchwaka ne visi bone chibesa ichiachete na nengo na juchire na ende gaiga ntubwati besa tuguche kwagachire tundu bari yeye iko tugusaba bakonyu korwa ase chidirector cheito na kiamukama nonye no boeliti chayete kupimwa saa chafu kagitokonye ntokote butokonywe rakyo musamari togorionde bwensi ora tokonye libaga tugore kamerieke atumentere ubwansu bonde bwonsi erinde tumanyo buya bwe chae ningi kyakora twagachiwe besa ntubwati akiga igo bokonyi tatagete asaya iga no umuraita yo chorire koruga iga korugotoretera mangana korugo ase tundubali enana iga to chande gete ntwa bangina bagotu twasinyirunga ngakitogo tero guchirugo nande atokorwa tande bakiga atogo sawa bakonyi korwa saba teregita batokonye gaiga na batobekera nse na batobekera nyumba gakingo gwere anjango gakia bateregita bamite motokonye na no mokonyi ndora yo obwate mabera atoe